No ta stop y busca te ora cu nos haya e regalo cu ta pisa papa pa bo tata, pasobra tur tata ta diferente. Y na Himalaya nos haya algo pa diferente tipo di tata. Trend Alert Bonus Tip. Algun tata ta mas fácil pa complacé cu un regalo cu otro. Y hopi di nos conoce e fenomeno di pasa dias buscando regalo sin resultado satisfactorio. Saca e stress for di e proceso y pasa Himalaya, un tienda ku un ambiente relahante ku melodianan di trankilidat ku ta kalma tur nos sintinan pa asina risibí tips i ideanan inovativo pa e tata riba su dia. De fakto, pa kualkier okashon ku presentá na porta, Himalaya Gift Shop, situá anekso na kaya prinsipal, mester ta e promé lugá ku ta drenta den bo mente. Nan servisio personalisá ta garantisá ku bo ta yega n'e regalo ku bo a visualisá i mas, manera e mugnan aki, òf e schilderij, pen i e item di mas hot di e temporada aki ku ta e phone lounge. Bo ta pone esaki para, pega e selular i kuminsá papia, ideal pa den outo òf ofisina. I check out esaki, un asesorio ku ekspreshonnan valioso. Si bo kier kumpra un regalo pa Dia di Tata, pasa Himalaya Gift Shop i eskohé bo regalonan. I nan lo traha un areglo den diferente manera i tamaño pa bo eskohé for di dje. I bo sa kiko ta hasi esaki mas speshal ainda? Bo por asta duna papa e regalo pa sorpresa, ya ku Himalaya Gift Shop mes por entregá e regalo i sorprendé na kas òf na trabou. Un di e ventahanan mas grandi ku bo lo risibí ta Himalaya Gift Shop su servisio di areglo, ku ta topa ku tur budget. I si bo tin un opsekio ku mester di un presentashon adekuá, Himalaya por perkurá pa lor'é i dorn'é bunita pa bo. Pasa Himalaya Gift Shop i krea un regalo úniko i inolvidabel pa bo tata. Nan ta abrí tur dia for di nuebe ora i meida te seis or djatardi i riba djasabra te ku shete or djanochi. Trend Alert Bonus Tip.